Khulumkha Kok Tripura channel. Ani bwsa ang Sikul Tripura, ani bwsa Sukla Tripura, miya hor diboro 12ta, 12:30ta o biyakmo kain thangkha. Aithani bagwi ang Kok Tripura no jotono naikha, attiyo swajon bo naikha, phone hoi naikha, tini salsa naikha, GDNT bo khaikha, bono kono khoj manya. Ang aini hai Kok Tripura o channel o kobok kha, jate ani i bwsa Suklano norok sohojogita khlaiwi, jate ani japharo tisari manai hai, ang tisari mankhai, norok tisari mankhai, ang norokno ani torop theke kisa upokar khlaino. Ang to tabuk mondirni, mondir seba khlaio. Ang aswkno sai paikha, norok dara onurodh khlaio, norok jekhlai phano ani bwsano ani japharo tisari phaidi. Ekhe ani pran kho tabuk koktwi koktwi nangkha ang ani bwsa maksabo. Aswkno sakha. Khulumkha.